Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay kuski killapi napashkawan kallarinchikmi Prefectura marka kamachik ukumanta chikan chikan ayllu llaktakunapi llankaykunata paktachishkakunata riksichikrinchik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Markapa katik pushak pani Silvia Bravo Cajas, Vladimir Ortiz shukti ayllu llakta pushak mashikunawan rueda de prensa willachikunapi riksichirkami paykunapash llakirikunata kay torres de conducción de alta tensión de sistema interconectado Coca-Codo Sinclair kay llankaykunata mana Parque Nacional Cotopaxipi munanchikchu, chaymanta kay mañaykunata ruranchik nishpami riksichirka. En ningún momento nosotros nos oponemos a que se construyan modelos energéticos alternativos, como es el modelo hidroeléctrico. Pero si es necesario, al menos el más mínimo respeto como cotopaxenses. El Parque Nacional Cotopaxi es patrimonio de los cotopaxenses y por ende los cotopaxenses tenemos derecho a conocer qué se va a hacer dentro de este parque. Y lo más importante es que nosotros exijamos este cambio de ruta. El cambio de ruta yo había escuchado que más o menos cuesta aproximadamente unos 6 millones de dólares cambiar la ruta de estas torres ante un valor inmenso que sí, que tiene en sí este proyecto. El Parque Nacional debería estar, en este caso, administrado por alguien de nuestra provincia y debería generar a su vez también recursos para la provincia de Cotopaxi. Ashtawan kay llankaykunaka contaminación ambiental, visual, shinallatak turismo llankaykunata wakllichinkami, chaymanta mana kay llankaykunata munanchik nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Rumi, allpa, malla, cemento, shukti, yaku materiales hillaykunata Prefectura marka kamachik ukumanta ayllu llakta Tingo Callos ayllukunaman chaskichirkami cerramiento de tanque reservorios kunata rurankapak. Kay hillaykunapi tukuchishkami 10.500 dólares pankakunata. Kay ayllu llaktapi yakumanta allichishpa katinmi sacha urku milinmanta kallarishpa. Ashtawan kay llankaykunaka 375 wasi pungueros ayllukunaman allichinka 40 hectáreas allpakunata hichankapak. Chaymanta yupaychanchik nirkami. Siempre estamos buscando, pues, la mejoría del riego en esta comunidad. Y por eso nuestros dirigentes habrían llegado al Consejo Provincial, a la Prefectura y a distintas oficinas que tienen que ver con el riego. Nuestro reconocimiento y agradecimiento de su sensibilidad para dar las obras a las juntas que lo solicitan. Shinallatak markapak pushak mashi Jorge Guamán rimarkami imashina Pachamamata allichishpa katinata. El buen uso del material que por supuesto necesitamos aprovechar bien. Y ojalá en 30 días ya tengamos terminado el proyecto. Por lo tanto, compañeros, mientras tenga el gobierno provincial, las puertas están abiertas, servimos a nuestra gente. Yo vengo del campo, si sé, sin agua no producimos. No podemos estar solamente esperando de la lluvia, pero ahorita produce, pues, compañeros, ya. Tenemos hierba, tenemos producto, tenemos para llevar al mercado. Ganamos alguito, ¿no es cierto, compañeros, cuando llevamos al mercado, o no es así? Por eso hemos apoyado a esta comunidad. Aquí en Collas estamos para entregar, compañeras y compañeros, los materiales. Kay llankaykunaka kallarirkami pasashka lunes 19 de septiembre puncha, ashtawan 30 punchakunapi tukuchinkapak sakirirkami. Ayllukunaka kay llankaykunami may sumak kan, karu mama llaktakunaman mana migracionkunata charinkapak nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Salcedo kiti 97 wiñarishka watakunata paktachirkami. Chaymanta sesión solemne tantanakuykunaman chayarkami markapak pushak mashi Jorge Guamán, kipa pushak pani Silvia Bravo, shinallatak Héctor Gutiérrez kay kitita pushak. Kay wankurikunapika chikan chikan llankay paktachinakunata rimarkami, ashtawan mancomunadamente llankashpa katinkapak firma de convenios aspiykunata paktachirkami. Kay convenio llankaykunapika yanapankami makikushpa kay atención integral a mujeres víctimas de violencia de género y sus dependientes. Llankaykunapi 38.749 dólares pankakunata marka kamachik ukumanta churashkami. Shinallatak GAD Municipal de Salcedo kitimanta churashkami 25.400 dólares pankakunata kay yanapaykunapi. Shinallatak kimsa convenios llankay paktachinakunata aspirkakunami kay ñan llankaykunapi asfalto de la vía Camino Real, la lindera límite con la provincia de Tungurahua, asfalto de la vía Barrio Obrero Churuloma Palama, asfalto de la vía San Marcos límite con la provincia de Tungurahua. Kay llankaykunata shamuk punchakunapi paktachinkami. Shinallatak mashi Héctor Gutiérrez yupaycharkami pushak mashikunata kay llankaykunapi makikushpa katikushkamanta. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Red Vial Rural. Los caminos unen pueblos y permiten el desarrollo de sus comunidades. La Prefectura de Cotopaxi invierte a diario en la vialidad de la provincia. Se trabaja en un permanente mantenimiento y asfaltado de vías del sector rural. Prefectura de Cotopaxi, construyendo la red vial rural. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka jueves 22 de septiembre, puncha Prefectura Marka Kamachik ukupi tiyarkami sesión extraordinaria la Cámara Provincial de Cotopaxi, panka mutsurikunamanta rimarkami, chaymanta chinkachishun nirkami consultorías, viáticos y viajes al exterior. Kaykunamanta rurankami informe técnicos kunata, dirección financiera llankaykunawan parlarishpa, kay pankakunata shukti yanapaykunapi paktachinkapak, ñan llankaykunapi, chaka ruraykunapi, salud preventiva para grupos de atención prioritaria de la provincia llankaykunapi katinkapak nirkakunami. Kay llankaykunamanta rimashpa katinkapak tantanakunkami shamuk viernes 30 de septiembre punchapi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Salcedo Raymi punchapi Prefectura Marka Kamachik rurarkami Feria de la Productividad Cotopaxi Vive. Kay muru katuna pampakunaman ishkichunka muru katukunami chayarka. Ashtawan kashna shukti llankaykunaman kayachinchik nirkami pani Silvia Bravo Cajas markapa kipa pushak. Nosotros estamos invitando a la ciudadanía de toda la provincia para que vengan y estén presentes en cada una de las ferias que nosotros hacemos, porque van directamente del productor al consumidor. Sumakmi kan kay feria llankaykunata rurana nirkami feriapi yanapak pani. Nos ayuda bastante porque de aquí vemos alguna cosita que entre para nuestros hogares. Somos 10 mujeres. Emprendedoras. Sí, 10 mujeres emprendedoras. Y así se llama el grupo Emprendedoras Niña 18. Pani Anita Arias rantikrirkami kay feria yanapaykunapi. Me encanta porque son buenos productos y para mí es algo bueno que estén vendiendo así. Para mí vengo a comprar porque sí, viene del campo y es más saludable más que todo comer así las cosas. Muy, muy buen estado. Limpiecitos, todo, me gusta. Shinallata mashi Vladimir Ortiz kay llankaykunaka kanmi markapak pankakunata wichiman apankapak nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura Marka Kamachik ukumanta kay willaykunata pallamushkanchik shamuk punchakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.